Changma man·o man·genchim ong·ode ia rama develop ong·genchim. Ong·genchim. Ino saosa man·a? Iba da·oara. Da·oara saleng mama samana. Doktor Mukul man·ani gimin. Oe, choli dega. Choli dongja. Ai. Ripengrang, je video-ni clips-ko na·simang phone screen-o nikbana aro knabana gita man·aha. Ian an·chingni mande ra·ako man·kragipa Pa Saleng A Sangmani area ong·genchim ong·ode ba bini MLA constituency-ni ga·akgenchim ong·ode ia ramako develop ka·naba dongachim ine agangipa kattako na·simang sakantian video-ni clips-o knabana gita man·aha. Ian walni somaiode indakpile bilongen kosto ong·amo ripengrang. Uni gimin anga an·tangni man·a dipat, mainanoba gariara salchongmotna nangani gimin, JCB-ko okamatenba, a·arangko cho·atenba, ba ekbol dakgiparangko dapatenba, salarirangko dakengani ripengrang ne. Iako cho·aton ba iako ka·aton sawarangde nang·na tangka on·atengnaba donga ine sing·atnaba donga. Indiba on·atja, anga an·tangsa an·tangni man·a gita ramarangko cho·enba garirangko salna gita nangchongmotani gimin cho·atpaengani ripengrang ne. Ian East Garo Hills Songsak block-ni ning·o ga·akgipa Rongrong to Gabilona dakanggipa rama ong·achim, indiba namsrangjamo ripengrang, na·simang nikna gita man·a. Ian da·alni video-de kan·dikgipa video-san. Na·simangara maidake nika, na·simangba comment-o comment ka·e uiatpabo. Maike aganatkemo ripengrang. Ian da·alni video-de kan·dikgipa video-san, chakchike nisoanina sakantikon mitelbea. Na·simang namnikgenchim ong·ode like, subscribe ka·e donona gita gualpanabe ine na·simang sakantikoba mol·molaniko on·atpaa. Chakchike nisoanina sakantikon mitelbea.